sing·anina mitela. Actually, da·asalde 22 tarik, mingsonggipa wa·tigri songgitalo, Onin Marakni noko Ajim Maharini tom·ani ong·enga. Uandake chinga ia Jengjal thanani ning·o donggipa unit ge·sa dake tom·aniko a·bachengenga. Jedakode ino Ajim Mahari jegita noktang chra nokchik dongchina, ia sakantiko apsan ku·mongani nangrimani gita da·asal ianona meeting-na okamenga. Uandake ku·monge apsan nangrime janggi tangna mikkangchina chasong gimikna ia da·asal je enroll-rang ong·gen, Maharini je account-rang ong·gen, iarang de·tru su·truna namgni ong·china gita ia Ajim Maharini tom·aniko dake on·enga. Aro da·asal ino mingsonge sokbagiparang donggen, Ajim Maharini tom·anio chief guest-rang sokbaenga, aro honorable guest-rang sokbaenga. Uarang sokbajoko chinga uamangko chinga man·a samsa, an·chingni culture gita, dakbewal dikbewal gita, ia Ajim Maharini meeting-o rimchaksoanirangko dakgen. Uandake ia Ajim Maharini miksonganirangko chinga meeting-ni somoio parakgen, talatgen, talate on·gen. Maia namgni ong·gen, ba maia miksonge dakenga, uarangkoba chinga pilakkon parakgen. Uni giminsa ia da·asalni Ajim Maharini tom·aniko ong·atenga. Chra nokchik ia Ajim Mahario apsan ong·e, bakrime, ku·monge nangrime, janggi tanggipa ong·a ong·ode, mikkangchina ia Jengjal unit-o janggi tanggipa songdong a·chagipa Maharina angni chanchianio future gimiknan namgni ong·gen ine anga ka·dongenga. Uni gimin dakna nanggnirangko a·bachengate on·anggen. Miksonganirangko, agenda-rangko, resolution-rangko chinga tarigen. Uni gimin da·asal sokbagipa aro ino enroll ka·nagipa sakantikon anga rimchaksoa. Anga saksa Ajimni chra ong·a. Angko Somir A Marak minga. Anga wa·tigrion jikko deko ra·e songdong a·chaenga. Aro ma·drang Maharirangming apsan bakrime da·omiting janggi tangenga. Mitela.